Nyob zoo nawb, nyob zoo tag nrho rau cov niam thiab cov txiv nrog rau cov kwv cov tij thiab cov phooj cov ywg txhua leej txhua tus na. Hnub no ces kuv tus niam tsev thiab tus muam thiab tus yawm yij peb kuj rov qab tuaj mus xauj teb na, rov qab tuaj mus xauj teb, peb yuav tuaj ua teb ob peb hnub no ces rov qab tuaj xauj teb os. Rov qab tuaj txog teb chaws Naj Phua dua na, teb chaws Naj Phua, teb chaws uas Phu Vim na. Kuv yuav coj peb nce mus saib saum roob saum no mus nyob saum no nuam yaj na. Saum no mas kuj yeej pom deb kawg thiab na, pom deb pom dav kawg thiab. Qhov no ces thaum thawj ces luaj ces hais tias yuav tseb nyom rau nyuj noj xwb no tab sis mas luaj tau ces muab hlawv tau ces zoo li kuj kub zoo thiab. Ces sab tom no ces dab laug twb muab tseb nyom me ntsis li no na, tseb nyom me ntsis rau dig li no lawm. Cov nyom kuj tuaj ntsuab vog li no, seb sib sib. Ces peb nce mus saib saum toj saud, seb puas zoo cog nplej na, yog tias zoo cog nplej ces peb yuav muab cog nplej ua mov noj. Xyoo no tsis tau dej ua liaj na, xyoo no na, xyoo no tsis tau dej ua liaj ces yuav tuaj cog nplej, cog nplej ua mov noj. Cav mas lig nqa xwb na, cav lig nqa xwb, cav mas ntau tau sab no. Sab kawg li na, tshav kub thiab ces pom khawv kawg li lawm. Tam no ces peb nce tuaj txog ntua saum luag teb na, saum tiaj kiag na. Qhov teb ces txij li qhov uas peb pom no na, txij li qhov peb pom no rau pem nram no na. Fab kawg thiab, ntsuag xyoob mas twb loj kawg. Xyov yuav dob thiab yuav txiav xyoob pes tsawg hnub thiaj tag na. Tej hav zoov loj loj no mas me noog quaj zom zaws kho siab kawg, me puab dum, tej noog quaj zom zaws kho siab kawg na. Pem tim roob tim no nrau ib txoj kev tsheb tuaj txog puag tim ntav roob tim no. Tab sis mas noj ntxhab kawg, tuaj tsis laib rau puag hauv no ces nyob puag tid xwb. Me puab dum mas quaj zom zaws quaj sib nqi saib tim no tuaj xwb. Kho siab kawg, pom me noog mas ya zom zaws xwb lawm. Teb fab kawg tiag na. Tuaj txog saum no mas teb fab kawg nkaus thiab. Yeej yog hav xyoob ces loj kawg kiag li na, hauv paus xyoob ces txij nkaus duav thiab ntag na. Yawm yij ob tug me niam tsev ces rau siab ntso dob, ho yawm yij ces txiv cav cav na. Tso rau peb saib, cov cav no coj los ua pawg li no, hlawv tab tom pib hlawv ib lub pawg ntawm no na. Sab tas tas, them ib tav su no lawm ib leeg nyob muaj ob peb lub pawg xwb. Ib lub pawg nyob pem tom no, ib lub nyob hauv qab no, ib lub nyob pem toj pem lawm. Tsis dig, fab kawg li. Fab kawg tab sis teb chaws no yog hav zoov laus xwb thiab. Tej zaum dob hnyav zog ces dob thawj phaum no xwb, phaum tom qab tej zaum nyaj yuav dob tsis tshua hnyav lawm. Kuj yog hais tias yus ntxias ntxias yus thiab kuj muaj zog ua kawg thiab na. Hais yog tias lwm phaum yog tuaj txog yog tseem nroj ntsuab xiab ib txheej leem nkaus thiab mas xyov yuav ua cas lauj. Cov paus xyoob no loj kawg li xyov yuav dob tsawg hnub thiaj li yuav tau cog na. Rab riam tw ntawd tsis muaj ib rab tab sis am nkaub coj mus txiav ua Ntoo es khi no yog. Tab tom zoo xwb thiab. Tshuav sab pem no na, sab pem no rau sab tim no, ces yeej tseem tsis tau tu, yeej tseem tsis tau txiav li na, tseem tsis tau mus them li. Tseem lawv mus xyuas ib lwm mus them ib lwm thiab. Pov khawv xwb xwb li. Daim teb no mas tej zaum thaj tsam li 2 has 3 hnab noob na. Cog no yog cog tsuag hnub thiab tag, plaub leeg xwb os. Nrhiav yuav poob rau thaj tsam li 10 hnub. Hmo no ces tuaj tau ob hmo tsis muaj dab tsi noj ces noj mov qhuav xwb ces hmo no wb mus tua laib nas coob kawg na. Dab khab wb ne, tua laib, dab khab tua laib ob plaub tsib tug nas, laib peb tug hauj twm, ob tug nas txheeb thiab ib tug nas kos. Ho kuv ces tua laib ib tug nas txheeb thiab ib tug nyuam nas ncuav thiab ib tug nquab ntsuab thiab. Tag kis laib nqaij noj los tag kis os. Dab rog tab tom los txog hauv seb dab rog tua puas laib tsi na. Cov nas no mas ua laj noj mas qab kawg kiag. Muaj mov lauj kaub, mov ncu lauj kaub muaj ceem tiag tiag na. Ob peb leeg ces ua lauj kaub loj kawg. Rau qhov no ces yuav tseev nas xwb na. Dab rog tua tsis laib. Cov dab rog hais tua laib coob ne. Yog los los laib tsi? Laib ok xwb os. Lug xwb. Hmo no mas noj nej tes, lwm hmo nej mam noj kuv tes. Yog, ua li ntawd mas. Laib coob kawg. Cov no dab khab ntxais qhau dab khab tua, yog tua rau tus ho kuv xaij los ob yawg. Kuv pab ntseeg kuv mas peb cov ceev ceev cuv qab qab pem. Qab tiag. Peb ntshai tsam tus tsawg ces peb muab tais coj los daus no. Ntau. Yog ntseeb dub ntawd. Ntseeb daj ntshai plaws koj nyuam qhuav na. Tab sis ntseeb daj o o es. Peb muag hab tis o. Nag hmo ces peb kuj them ib hnub ces kuj tag roob sab tid. Ces hnub no peb tuaj them lub roob sab tim no lawm, fab fab kawg. Them mas tsis yog khoom ngaij kiag, sab kawg nkaus na. Qhov no nyob puag saum tiaj kiag thiab. Saum no los ntawm ob lub roob nruab nrab no nkaus cua tshuaj zoo pes tsawg thiab. Tsis kub li na. Tsis kub li cov xyoob sab tim no. Npau los rau hauv no tag nyuam qhuav muab txias txias rau dig li no rau. Yuav muab zes taws rau seb puas kub na. Kuv yuav coj peb mus saib qhov saum toj saum no. Qhov saum no mas tsis kub li. Them mas pov khawv tiag tiag li. Ib leeg ib rab me mus txua mas rau siab ntso xwb. Tsis kub li them lawv cov pawg zoo li no na, hav xyoob xwb thiab tab sis mas tib co hav xyoob txaij tab sis kub tsis zoo li na. Kuv tus niam tsev ces ntxim sab kawg hws nti lug, yeej hais tsis tau lus li na. Xyoob twb luaj xyoob niam lawm, xyoob loj zoo niam. Cov pawg ces yeej tuab ntws cuag no xwb na no. Saum tiaj saum no ces zoo li no na, saum tiaj saum no. Cav mas ntau tas tas li na. Sib chab sib chaw xwb, cav li cav xwb. Tuaj pom tej teb no mas kho siab kawg. Hnub no kuj yog hais tias lub ntuj kuj pab pab thiab kuj yog tias tshav tsis kub, kuj ua rau sawv daws kuj muaj siab them teb zog nag hmo na. No mas tshav kub kub kawg, peb mas hws ntws lug xwb sab sab kawg nkaus. Koog no ces ib koog uas tsis kub tshaj plaws na koog no na. Daim teb kuj loj thiab dav kawg thiab na. Daim teb no yog tias txhob cog nplej muaj tseeb nyom ces thaj tsam li 10 tawm ham 20 tus nyuj xwb ces noj tiag. Noj tsis tag li ntawd na. Tam no ces ntuj kuj poob poob nag na, ntuj twb poob poob nag ces tus twg los tus twg txhawj kawg ntshai kawg. Ces peb kuj muab cov pawg no hlawv kiag na, muab hlawv kiag seb kub puas zoo li cas na. Lub pawg tam no has xyoob xwb mas kub loj kawg na, kub loj kawg pawg mas tuab tas tas. Xyoob mas tawg phooj xwb. Peb nqa mus hlawv lub nram hav nram no na, ntxim ciaj ntag, hlawv lub nram hav zog nram no. Ze kiag rau lub no, lub no ces yog lub hauv paus xyoob txaig thiab hauv paus xyoob kuj tshwm ua ke na. Hlawv kiag seb puas kub lawm. Kho siab kawg kiag. Tuaj ua teb deb deb li no mas kho siab kawg kiag. Tej me cav no mas loj tas tas. Yog lub 8 hli tej ntawd mas mam rov qab laib tuaj saib dua ib lwm. Mam coj nej nrog kuv rov qab tuaj saib dua na, hais tias txog lub 8 hli 9 hli ntawd saib nplej luaj cas thiab ho puas muaj dab tsi rau peb tuaj xawb tuaj noj na. Ob hnub no ces ntsuab xiab no ces tsuas yog hauv paus xyoob nkaus xwb. Nyuam qhuav tuaj them tag me ntsis me ntsis, hlawv mas hlawv pawg mas ncho pa zom zaws tom tej tom no xwb. Kho siab kawg. Txawm txog puag thaum yus tseem me me yus nrog yus niam yus txiv lawv mus ua teb mas nco niam nco txiv tshaj plaws li cov phooj ywg. Yog no yus twb laus li yus niam yus txiv lawv lawm, yus twb tau ua yus niam yus txiv. Kho siab kawg kiag li na. Xav xav los mas tu siab kawg li.